Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade Ondel-Ondel pengen jalan-jalan ke mall. Kasihan banget nungguin angkot kagak dateng-dateng. Nah, ada tukang becak tuh. Masa iye ke mall naik becak? Pan mall jauh. Heh, penasaran pan teman-teman, lihat aja videonya. Aduh, Ma, mau sampai berapa lama lagi nih kita nungguin angkot? Kita udah 2 jam, Ma, berdiri di sini, mana panas bener lagi, Ma. Ya ampun, bagaimana nih? Sabar napa, Neng? Bentar lagi paling. Ah, Mama dari tadi jawabnya bentar lagi mulu. Udah 2 jam, Ma. Ya, keburu mallnya tutup ini, Ma. Sabar, sabar. No, no, kita naik aja yuk, Neng, yuk. Naik beca, Ma. Yang bener aja. Loh, daripada kita nggak jadi ke mallnya. Aduh, Ma, kan panas, Ma. Mallnya juga jauh, Ma. Ya udah, mau nggak? Ya udah deh, ya udah. Bang Beca, Bang Beca. Oh iya, tunggu, tunggu. Saya ke sana, tunggu ya, tunggu. Oh iya, Bu, naik, Bu. Neng, naik, Neng. Ayo, kita kemon. Ayo dong, Bang. Yang ngebut, Bang. Keburu tutup nanti mallnya. Subur, Neng, subur. Ini juga udah ngebut, Neng. Maaf ya, setelannya bukan racing, ini becaknya. Maaf. Aduh, kok berat bener ya. Duh, pada makan apa ya ini ya? Berat bener becaknya jadinya. Apaan, Bang? Enggak, enggak, Neng, enggak. Enggak apa-apa kok, enggak apa-apa. Aduh, tanjakan lagi, bisa nggak nih ayah ya? Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bang, bisa kagak, Bang? Bisa, bisa. Bisa kok. Lah, lah, gimana nih? Iya nih, Bang, gimana nih? Bisa, bisa. Ini udah digaspol. Udah. Lah, lah, gimana nih? Aduh, aduh. Lah, gak bisa digaspol. Waduh, waduh.